Bonjour Floréal, nou retrouv nou isi o sant Guy Desmarais e lantrennman de se vandredi 25 fevriye finn ase anime avek plizier koursie ki'nn sorti an pis. Enn letan tre, tre bo ek enn lapis inpekab. E mo panse Hustin ki deryer mwa pa pou dir lekontrer, li ki'nn travay se matin. Nou gagn laprezans de plizier antrener, don Ramapati Gujadhur, Vincent Allet, Pritam Daby, Samraj Mahadia, entre autres. E kouma nou dir zot, ena boukou koursie ki'nn travay, enn seans tre interesan. Nou les le soin a Santosh Ramdin pou donn nou plis de detay. Oui, bonjour Naushad, bonjour Floréal, bonjour aux nombreux fidèles de Bonjour Floréal. Ce matin, kouma Naushad inn bien rezime, enn letan magnifik, enn siperb pis ke le sevo finn gagne sou le sabo. Enn seans tre interesan. E sa a sofe se matin, boukou de travay, boukou de sevo inn travay sir trwa tour. E la, nou remarke ke zot koumans progrese e bann base work ki'nn koumanse depi zanvie, inn fer zot boukou dibien. Zot koumans progrese e nou remarke ke lezantrener inn koumans akseler le travay. Donk, le premie seval ki finn foul lapis se matin, se Crimson God de lekiri Samraj Mahadia. Inn travay 3 Nice Canter. Se enn seval ki ena so bann ti pepin, li enn seval inpe frazil, wi, me se enn seval ki kanmem lantrener pe montre li bien, bien e pasian a son egar. E li pankor ariv so pik, ena enn marz de progre, me nou met li koumsa, li sur la bonne voie. Captain Garrett touzour, e bien. Se matin, inn fer trwa tour, wi, de Nice Canter, enn Strong Canter, e nou remarke ke lapranti Taka inn ramenn li enn tipe, e selon le bri, il se peut que le sevo de Samraj Mahadia pou desann a Port-Louis demin, koumans efektie bann galo. Béni de Dieu de lekiri Rameshwar Gujadhur, swivi de tre pre par Subirat Gujadhur se matin, se enn seval ki dan enn form inpekab. Pourtan, enn nose bend, inn travay e de fason tre satisfezant, kot linn devwal bann zoli foule, enn aksion tre, tre plezant, e sou lasel de Navin Riga. Rite of Passage pe improve. Universe Boss inn akonpli enn pli gro progre ke Rite of Passage. So Universe Boss est à suivre. Patrol Officier inn travay direkteman sir lagrand pis kot inn realiz bann Strong Canter. Mo kapav dir ou touzour sir lekiri Roussette ke Almadar est très bien dans sa peau, alor ke Ayasat pa'nn fer nanye de move se matin. Ayasat paret ki lanvironnman de Floréal, de sant Guy Desmarais, pe fer li boukou dibien. Tower Wisdom osi inn bien travay se matin pou le kont de lekiri Gilbert Roussette. La jument New Abbey, ki'nn travay sou lasel de Sunil Bandhu, e donk pa'nn les nou insansib, inn tap a ley. E se enn jument ki afis enn form satisfezant. Lot sevo ki ont fait mon bonne impression ce matin, nou ena Marula, du côté de l'écurie Rameshwar Gujadhur. Mo rapel zot ke le propriétaire, Monsieur Selvam Moutien, inn zwenn le ran de Rameshwar Gujadhur, e parmi nou finn gagn Marula osi ki'nn zwenn se yard, e Marula se matin inn donn satisfaksion. Twist of Fate, Italian Way, inn travay ansam, pa'nn briske, Vincent Allet e son troup e se per, nou swiv sa kourse la de tre pre, Twist of Fate. Il progresse, c'est un sujet de classe. E sertennman, Vincent ena bann vize avek sa kourse la pou le reste de la saison. Massimo, sublime, surtout lors de son Strong Canter. Ce jeune coursier est appelé à bien faire encore en 2022. Et ce matin, Massimo inn bien travay, li ti inpresionan dezans, surtout lors de ce Canter, so Strong Canter. Kalgouli inn travay lor trwa tour. Kalgouli kapav amelior ankor so rob, enn rob inpe touzour tern. Jetstream, du côté de l'écurie Amar Surdial, Color My Fate, sont très bien présentés. Par kont, Shadowing, enn rob tern, pa dan enn form extraordiner, kapav ki li kasiet bann ti pepin, e il est à revoir. Manéteren, du côté de l'écurie Shirish Narang, bien présenté. Laser semble avoir accompli des progrès. Toro Bravo, l'écurie Pedro, très bien. Toro Bravo, bien travay. C'est un cheval ki finn fer so prev isi, me c'est un cheval ki, an 2022 osi, nou kapav kont lor li. Nou Bezi, mo bien kontan li se matin, du côté de l'écurie Kimenga. C'est un cheval de classe, c'est un cheval ki montre bann kalite. E nou remarke ke Jevina Otar pa pe prese avek li. E se li le responsab a Floréal. Me se matin, c'était un cheval, un happy horse, kouma nou dir, sirtou kan ou pe trouv li pe canter. Bless My Path, très bien présenté du côté de l'écurie Pritam Daby. E alor ke Zantus, surprenaman, inn travay avek le blinkers se matin, Zantus, ki ti ena lor so ledo Kishan Chaman. Dot koursie ki ont laissé une bonne impression sont High Key, nou ena Citadel, nou ena Shark Bar, nou ena Backpacker, nou ena Cadence Pride, E pou konklir, mo pou dir zot osi ke Crazy Charlie paret inn profit plennman de lintersezon. Sa kourse la, paret inn gagn enn tipe konfians, petet le break, petet inn gagn plis letan aklimate. Vwala enn tipe bann training news de se matin, se vandredi 25 fevriye. Donk, nou donn zot randevou sertennman lasemenn prosenn pou dot info. Lezami, nou ti ribrik Bonjour Floréal avek boukou de plezir e ki mo akeyir a me kote zordi enn vie routie, enn vie solda e touzour prezan a lantrennman pou le kont de lekiri Gazadar. Enn palfrenie, enn malfrenie, nou tou kone, se enn metie nob, enn metie ki demann boukou de sakrifis. E Gérard Lebon, ki tou dimoun bien apresie, se enn kelkin de tre sinpatik e touzour tre kozan. E li travay depi 1995, enn long karyer. Li travay pou plizier lekiri oparavan, don Mégros, tousa. Gérard, enn karyer kanmem, e li koumanse 95, se ase enn long semin. Oui, bonjour à tous. Voilà, moi, Gérard Lebon. Mo integre chez lekiri Mégros an 95, mo rantre. Me vwala, mo travay kouma bann seval officer in charge, bann souvenir ki mo ena. Apre, mo travay Northern Speed. Apre, mo sanze. Mo ale, mo al kot Richard Duval, pa'nn fer boukou. Apre, mo rant kot Léveillé. Léveillé. Apre, mo rant kot Gazador. Avek, savedir Misie Ladou, mo travay Homing Pigeon, gran seval de souvenir. Apre, mo sanze ankor, mo ale, mo al kot Serge Henry. Laba, mo travay avek Tena Royal, Queen. Apre, ena lezot ankor, bann souvenir. Mo revini, mo integre se Mouli. Mo travay, mo gagn lekours avek Boomerang, internasional. Apre, sa inn fini ankor, mo vini, la, mo integre kot Gazador ankor, ziska mintnan. Me vwala, mo ena bann souvenir kouma Kepon, Ambassador Rex. Apre, mo travay, mo ed lekiri, mo la, donn bann koudme, tousa. E ou kone travay palfrenie, li pa fasil. Ou sorti Port-Louis, mo krwar. Wi, Port-Louis. Port-Louis pou vinn la. Ki ler ou rant la, Gérard? Vwala, nou rant la 6 er. 6 er. Wi, me gramatin, nou dekale Port-Louis 5 er edmi. Wi. E toultan, nou lev parey, 4 er mwin 15, parski nou gard sa routinn la, parski Port-Louis koumans boner. Nou gard sa pou, kouma dir, nou pa, kouma dir koze, nou pa lake. Vwala, nou kontan nou travay, e vwala, nou swet boukou bann kamarad tousala enn gran kouraz, wi. Me Gérard, ou ena enn seval la kot kote la, Grand Vision. Kouma so karakter ete? Wi, li enn ti seval serye, pou grandi ankor, ena bann long. Enn satisfaksion. Wi, wi, zoli satisfaksion, wi. Gérard, mo kone ou ena enn pasion pa zis pou ou metie palfrenie. Wi. Ou enn santer osi, ou la, ou ti dedie enn ti sante. Wi, wi. Enn ti laliny pou bann kamarad ki pe get ou, sirtou bann kamarad palfrenie, enn ti laliny pou zot. Wi, wi, toultan mo pans zot, mem dan mo sante, kan mo asize, be mo pans mo bann kamarad, mo ti fer sa, enn ti sante, mo ti sante dernieman la pou zot. Wi, nou ti la dan lekiri, mwa avek mo bann zami. Nou ti la dan lekiri, mwa ek mo bann zami. Sege ti dan lespri, ekoute ki nou resanti. Mersi a tous. Donk, Gérard, nou swet ou bon kouraz, bonn kontiniasion. Kontigne ek sa bon travay ki ou pe fer la. Metie palfrenie, li valorize. Nou ena boukou respe pou sa metie la. Zot fer enn travay extraordiner. Deryer sikse enn seval, se pa zis zokey, antrener, propriyeter, me le palfrenie. Donk, nou remersie zot pou travay ki zot pe fer. Keep up the good work e kontigne gard le drwa semin. Nou swet ou bonn sans. Mersi a tous.